Haya, na ningĩ twetha twakwatha kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ ya ĩlembeta ya ũneenany'a witũ na mwini, tũna mũndũ wĩ Kakongo Sisters, Paris Mweni, Kabebi, nũkũvikĩa na tũve masyĩtwa ala angĩ make meanĩtye mbandi kana ala make ma kĩvandĩ, anga nĩthe navĩtya. Aha, na ĩndĩ no akwinie mbathi sya Mami Kalondu, akwinia wathi Tathima Ngũa Ndasa, wathi wa Tũsilĩle Wendo. Na ti kũno kisi waku? Ĩĩ, wakwa. Aha. Wĩtawa Kwatiwe. Kwatiwe. Ĩĩ. Wĩ visa wathi ũsu? Aiye. Kethya mashabiki maku na wĩmatavya masyĩtwa maku ma kĩvandĩ, ma wathi, umo waku, umo wa mbandi yaku. Masyĩtwa makwa nĩtawa Paris Mweni Kabebi, kana Queen wa Ũkamba. Ĩĩ, na ninyie mwene bandi yĩtawa Kakongo Sisters. Aha. Ĩla ĩte mũue. Yes. Mpaka ona yu yo bandi isu ndĩ mũue? Ya, ici ndyasokwata mũue. Ah, nĩsyakokaw'a ata? Enda kũtethikĩla. Ona inyake ndethake mayalika kĩtandanĩ mamũmanthe. Bado? Bado. Kini, umo wa bandi. Nye. Yani, ũtũi wenyu umo waku? Kwitũ mũsyĩ nĩ mwingĩ. Tũsilaa vandũ vetawa Mbondoni, tikaesĩla Kĩomo, tũkaika village ketawa Kakongo. Kwoou Kakongo nĩ village ya kwitũ. Ve bandi yumĩte ũtũi ũmwe naku? Ĩĩ. Ve bandi yĩtawa Karura. Ve o kamwana kangĩ kakasini kakwa ketawa Kakongo Boys. Na nĩ mbandi mbingĩ, ve mbandi mbingĩ syĩ. Na ningĩ ũsu nĩ mũndũ wĩ Kakongo Sisters, Paris Mweni. Yes. Waina wathi ĩvinda ya tene, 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 tene. Tene. Ĩĩ, nĩnainĩte. Ĩla yĩtawa na Akamba Ngotikisa, 19 Ngotikisa. Yeah. Ĩvinda ya tene. Na wethĩa Kakongo nũkwĩw'ĩka na andũ. Kakongo nũsu nde mũue. Kakongo ko ĩno yaĩtye andũ. Kakongo nda andũ nũndũ ĩwosu. Yani ya wathi nĩ wethĩa nũtwĩthaa atĩ kana tũkethĩa Kakongo ĩvo nĩwavanga ndanzi mamba nũsio Mombasa, nũsio ngalĩko sya Garissa, nũtwaie wathi nũndũ yu vala ũvikĩte yu, ona ũkatwaa ya Meru wathi nĩ ũsũnga, watwaa Nzaluni nĩ ũsũnga. Nũkũnaa vala vandũ, kĩla vandũ vonthe, Nakuru, Kisumu, kĩla vandũ vonthe Mombasa. New release ya mwezi zaidi. New release nĩ ĩla volume 13. Lakini nĩtwethiwe na thĩna wa kũrecord matukũ nũndũ wa virus. Wĩsa kwĩthĩa twĩ na wia nũndũ wĩsa kũrecord nĩ mbesa mbingĩ. Yu wĩsa kwĩthĩa twĩtũmĩa mbesa mbingĩ kũrecord, alafu wĩsa kwĩthĩa siikasyoka. Lakini mũndũ wĩ Kakongo ĩ, nũwe yu katĩ wa band syonthe, nĩtũkwata new release ya Maima. Ekeno Maria, twakwata ya tũmwana twĩtaa kina Katicha, twakwata ya kina Mũsomolo, ya kũkua kũ, asu na andũ asu mayũkĩa asu na andũ menda kwĩ promote. We yu ndũkwenda kwĩ promote. Yu asu na andũ menda ĩ promote mayũnjali piracy. Nĩwĩsĩ mambelieve yaĩ ũla mekwa piracy, ĩndĩ meũmanyĩkana. Aha. Moĩsa kwĩthĩwa mo mayũnjali kyaũ. Kwanza ĩla mekwa piracy. Nake Kakongo ebelieve ata? Nũndũ yu asu mo Na kwa nyie nĩwĩsĩ nĩ believe ya nĩ biashara. Nũndũ yu ĩla ngo, yu etha ĩkũ promote we na promote yu tene. Na we, bandi ya, nĩ ya nini o mani? Ndyaĩanĩa. Lakini yu vala vatialĩte, nyie nĩ believe ya nĩ biashara, nĩ kũne kĩndũ ngwate mbesa. Yes. Na kwa oyu yu, mo asu maendee ona kuina, mo kwĩona piracy isu mamanĩte o kĩmakai. Mo maye kũkwata silingi? No meũkwata, lakini nĩngĩ, me yu biko vandũ ona mo mekyara, ona mo moke meiw'a manoa. Kwenda asu nĩ mambĩĩe kwina. Meinamba ũnũ wĩ wathi taitũ. Na nĩngĩ nthĩnĩ wa wathi, yu ũtengemeaa kyaũ yu? Kũta mbathi ila tene sya tene kana kũkũna dance? Mbathi sya Ũtamu wa wathi ũkwatĩlaa va yu? Nũndũ yu nĩwaekie kũnenga new release. Ũtamu wa wathi nĩũkwatĩlaa ĩ. Mbathi syakwa, ona ila ngũũ, syonthe mpaka ona volume 1 nitesaa. Nyie nĩw'aa syendee na ũta. Lakini ndinasya ĩ, ndi record. No ngũ record nũndũ mashabiki manthĩnĩtye ona ndina mũuo. Nthĩnĩ wa wathi wa kwina na maimũ ĩ, kana wina na kyaũ? Nũndũ ave amwe matũtavasya, nĩina nũndũ nĩnzumbũiwe nĩ maimũ, oyu ũtavya nĩ mashabiki maũkwĩtya new release. Kekanga wĩthaa wa maimũ, ĩtha watwĩa maimũ makwa nĩ mazumbũĩtwe na ndina mũuo, no nĩ release iye. Maimũ, ũtũmĩa kyaũ? Maimũ maetete mbathi mbingĩ vyũ. Nĩna mbathi mbingĩ nũndũ ona mbathi ila nĩtungĩte, ona nĩna mbathi vakuvĩ 2000 na kĩndũ. Na isu nĩwandĩkĩte, nĩũrekodĩte simũnĩ, kana? Nĩthaa nĩandĩkĩte. Nĩkĩtaa kwandĩka mavukunĩ. Ĩĩ. Sya maetanĩasya mbathi ya ki? Kaĩ, mama, na mama. Mauka maetanĩasya na ki, kĩla kĩndũ kyonthe, beat, nini, kĩla kĩndũ kyonthe. Na band yaku kwa oyu nũndũ nĩwavikie na kũeka kũrecord new release. Aini ala kana timu ĩla waina nayo bado yĩ ovo, kana ĩla yĩũsyoka ĩngĩ kĩwanzanĩ wĩambĩa oyu kũmantha a new team? Yu ta itwa sita twĩthi ndanzinĩ, nĩthaa na group yakwa. Ĩla nethaa nayo tene, nayo nĩthaa o nayo. Ningĩ yu nayo kĩno no twendaa ndanzinĩ, tĩitĩaa ndanzinĩ, tĩkũnaa ndanzi vyũ. Ĩka ndanzi ĩla ya Garissa, we ndanzi ĩngĩ ũilovana? Ona last month tunayo Taveta. Nĩtĩendaa mũno mũno nza. Mombasa, mpaka na Shimba Hills, Malindi, kĩla vandũ tũkũnĩte ndanzi. Kwĩ fan maĩ kũlĩtye makũlyo, tũtũtũma tabisa na ũkũka. Ĩvinda ĩla twaĩ naku ya mwiso, yaĩ last year kana last year but one? But one. Last year but one, yeah. Ndwew'aa nesa. Fans mekwenda kũmanya yu Kakongo aendee ata, ĩvinda ya twanena, nũndũ nĩwamatavisye kĩsevenĩ. Ĩvinda yĩu wanena naitũ atwĩa ndekwĩw'a nesa, anga nĩwendete India, anga nĩwendete kũkwata wĩti mbeange. Menda ũmanya Kakongo avikĩte va, nĩwewie nesa. Nĩnewie nesa, nĩnaitiwe. Na ningĩ nea Ngai nĩ asanti. Nũndũ tyo, ona mo tyo mene ũndũ nailye ĩvinda yu tiw'o nĩilye. Ona kono. Wavikie nase, ona ũla, nyambata nĩ yu, nĩ expect o mũndũ o ũla tunai nake, tawĩsĩ kwĩ matukũ tũtonana. Ya mwiso twakomanĩte anga nĩ Miami. Twakomanĩte Miami. Na twa kyathĩ kya Katito. Karanga. Na twaanwa yuyu. Ine nĩ etelo ũla Kakongo. Lakini Ngai nĩ mũseo nũndũ nĩona yuyu ũsyũkie. Bwana ile visa twonaa vau VCD-nĩ syaku. O isu yuyu. Yes. Na ningĩ nthĩnĩ wa wathi. Wĩa wa vai kilo mbingĩ. Na maũndũ maingĩ. Na kwa hiyo ngewa syatwĩkanga Kakongo one, two, three. Isu sya ũvikĩle? Siambikia, yu vengine ndavya. Ai, sikia. Lakini nĩ ũtanu witũ nĩ kwĩtha nũndũ ũendee nesa nthĩnĩ wa wathi waku. Mathĩna ala ũvikie na ũkomana namo, ta wĩ mwini wa mũndũ mũka, ti mathĩna ma ta wĩ mwini, ta wĩ mwini wa mũndũ mũka. Mathĩna ala nĩkomanĩte namo ta nĩ mwini wa mũndũ mũka. Nĩkomanĩte ona mathĩna o ta ala makomanaa na aini onthe. Nũndũ nyie kĩwango kĩla nĩvikĩte, tyaĩ wini wakwa nĩ wa mũndũ mũka kana wa mũndũ ũme. Wini nĩ mwini nĩ mwini. Ethĩa nĩwalika kĩwanzanĩ kya wini, ndũkaasye wĩ mũndũ mũka kana wĩ mũndũ ũme. Nũndũ wĩvambana na ũme. Ĩĩ, nyie kwanza nyie ona ndivambanaa na aka, nyie nĩtwĩthaa twĩvambana na ũme. Wĩthaa yu ũivambana na mũndũ wĩ Kativoi, Maima, mũndũ wĩ Katomi, isu, isu. Ken wa Maria. Yeah. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa wini waku, watu andũ mathĩna ala ũkomana, yani, ũkomana na mathĩna ala makomana na aini ala angĩ, yes, ti atĩ ta wĩ mũndũ mũka. Ĩĩ. Okay, na ũkũlyo nũndũ kwĩthaa twĩ na mwini ta Kiteta Sisters va. Ambĩa we aikũvũlĩa venue, kĩlavu akũne, no thĩna. No mpaka, yu ta ĩthĩana neka, no mpaka mambia ambĩla vandũ. Kenda ĩsonewa venue. Lazima ivikie, ndũnesa ũvikia na ũkomana na asu, twĩkwatĩ no mokwĩthĩa kana twĩkwatĩ no. Asie, ketha ngũkomana namo, ĩtha nakomanie namo tene. Nũla ũndũ wekua. Ningĩ ũkathi ũkũlya venue ĩ, naku o metho maku monanĩtye ti venue wendete ũkũlya, ũkũlya venue ĩngĩ. Ndwamba ũnengwa venue ĩla wone kana ũkũlasya. Vau, nĩnathamba moko. Lakini ũkathi ũkũlya venue, wendete ũkũlya venue yaku na wathi. Wĩkĩte sura ya kazi. Wĩkĩte sura ya kazi. Vai mũndũ ũngĩwĩsa ũkũlikya nini, ũkwĩsa ũkũlikya box isu masya, ĩ, malikaw'a. Na kuna ĩla kũvika kũtharauliwa. Ta maybe wĩ stage, kana nĩ bandi, bandi. Nenda ndanzini, oneka Ũkambanĩ. O kũndũ ta Taveta, Kisumo. Yani, wĩsa kwĩthĩa, ona ndithaa na security, isu itikana andũ mendaa nasyo. Nyie ndithaa na security. Wendaa kĩ Paris. Nũkaa kĩ Paris, na Kakongo, na nini, lakini nĩwona ũla ũndũ nĩendaa nekala nthĩ. Ai, ũiza kwĩthĩa njukwani vaaya. Ai, mũndũ nũkũmantha security ya mũmantha. Nyie nonaa no kĩla nĩendete ũu stage. Ngona ũkona mũndũ eyafeile we mwene, ũkew'a wavetangwa andũ athũkĩi madam mavetwa. Ngona andũ mavetangĩtwe. Nĩ andũ ndamesĩ. Yani kwonania ndaĩa syakwa. Ĩĩ. Nũndũ kethĩa namonisye matharau, wĩsa kwĩthĩa ningĩ ndio mũndũ mũka, otakalangĩ, onĩvĩtĩte ũw'o, otango ũũ kĩtimba. Lakini nyie ndyaĩsa kwĩw'a mũthenya ũndũ ũmwe. Ndwaĩsa ona kĩvũthya kyu. Nyie ndyaosa ona kĩvũthya kyu. Kwoou ĩsu nĩ kũmaanisha kana andũ ala syĩndũ isu simaapĩthĩa, no mo labda matumaa si happen kwoo. Nĩwe matumaa, nĩmo matumaa nũndũ ndũtonya kwĩthĩa wĩ mwini na nĩwĩsĩ wĩ mũndũ mũka, na ningĩ mũndũ mũka no mũndũ mũka. Ũtonya kũthi, wavika vandũ stage, ũkesa kwĩthĩa wamba kwĩtangaasa ta ũkĩte ũmantha ũme. Ũkambĩa vandũ va ũtangaasa kĩla kĩkwetete vuvu, wambĩa kũtangaasa nũkwenda ũme, kana aũme ala aseo, kana mũndũ ũka vu ũmantha mũndũ ũme ũla wĩna mbesa. Nake mũndũ okĩte kwona, kwanza ingĩ maithaa mokĩte wathinĩ methaa mokĩte ũsoma, we mũndũ ũsu aishie ata? Mũndũ mũka ũsu aishie ata? Na maisha make amaiĩte ata? Aingĩ methaa mokĩte ũkũsoma we mwene. Aka ma mbandi no ala amwe twĩsĩ, we e kĩvathũkany'o kana no. Ĩĩ, kana no tolo, no tala angĩ, kana no tolo ũndũ ũnaivaa, kana no aili ata. Yu wĩsa kwĩthĩa yu vuvu nĩ aingĩ, nĩmo moko mokovalũkĩla. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa wini, kwĩ aka angĩ pia me o mbandi. Ve mũndũ mũka mũtalika, o mũlika. Yu ĩ, ivo, yu nyie nĩwĩsĩ nyie nĩngasya ĩlaĩ ũndũ yete kw'oko. Ĩlaĩ nĩngasya ose ũndũ yete kw'oko. Ũndũ yete kw'oko, we ĩngasya. Wambonia madharau, nakwa nĩ madharau ki. Lakini wambonia heshima, nakwa nĩ heshima. Mtaheshimiana. Lakini wambonia kĩvũthya, nĩwe ũkakondelelya andũ. Twĩtharauana mpaka Yesu oke. Ĩĩ. Kwoou tũtwĩanĩe ũsũngĩo na ũsu. Ĩĩ. Tikalike kwa ating'ania, ĩĩ, twĩane navo. Ĩĩ. Wathũkũma bandinĩ ĩngĩ nthĩnĩ wa wini waku, kana kenda ũvikie na kwina? Ĩĩ. Nĩnathũkũmie bandinĩ ya Karishi. Nĩnathũkũmie. Mwana Mwembu? Ĩĩ. Ona no nyie nĩmwinĩsye manjibu ma Mũthoni Kĩfagio. Nĩnathũkũmie kwa Kĩmangũ. Na no nĩthũkũmĩte kwa Katitũ. Bandi isu twambĩĩie, syambĩĩie ũtenange. Nĩ o kelĩtu kanini, nĩvo neevundĩsyaa kwina. Yes. Na Mũkũyũnĩ nake? Ona Mũkũyũnĩ nĩnesie ũka ũmwinĩsya o late. Mũyũka kũmwinĩsya, wathũkũmaa we kana wakĩta, akĩtia ũkũ approach akwĩa ũka? Akĩtia ũmbĩa nĩ mũtungĩo manji, no, wathi, ũndũ wanokĩte, akavika vandũ ũkesa kwĩthĩa, nĩ ta wambĩĩa kũla. Na yu oka, nũndũ ningĩ no tweanĩte, no ũndeete, no mũnini, nũndũ kwĩ kũndũ twekalaa na kũu kwetawa industrial area Kayava. Ai, ĩla ĩvinda wafumĩte, nakwa ndanamba record. Wĩsa kwĩthĩa no tũthi o ndanzinĩ syake. Yu nĩwe ũnokie ambĩa, nĩmũtungĩe kyaũ, nĩmũtungĩe o wathi, at least wĩse kwĩthĩa nĩ twaina collab. Nyie noka namũtungĩa wathi kaseo, na nyie twaona ka piki. Isu waina ĩvinda yu ũtaĩ ũnamba ũkwata ĩsyĩtwa, kana ũtaĩ ũnamba ũlika wathinĩ vu. Kwa ũyu mũndũ umĩla mwĩko collab no kwĩka nake? Ĩĩ, tyo twĩke. Ĩĩ. O, lakini mwini, yani, waile ũsakũa mwini wa ama ũlũĩkaa ona mwini wa vanthi, ame kwambĩa me volume 1, akina Katita, akina Netha nakwĩ, akina Mũsomono. Mũndũ ũkoyo volume 1, no wĩkina nake? Ĩĩ, nyie ndikĩvũthya. Mũndũ oka akani approach, akambĩa o nĩ mũtungi o wathi, kana nĩthi nĩmwinĩsye, no nĩthi ngamwinĩsya. Ningĩ ota ona nani Nunguni, Nunguni Boys, ityo nĩnamwinĩsye. Kwoou vau, kĩla mwini ũla yeyote ũkwĩw'a atonya kũumĩlw'a nĩ mũndũ wĩ Kakongo, nĩ mwini wa tene, nĩ mwini winĩte mbathi syĩsĩkĩe, na nĩ mwini wĩsĩkĩe kũndũ kwingĩ, ona eka Ũkambanĩ wĩ w'oka. Kwoou ena, nĩwanengana mwanya ũsu mũndũ wĩw'a enda, etha wĩ mwini mũtonya kwĩka collabo, na ũkavikĩa ona kũka mũkaeleanwa. Bora ũke nesa, awe, woka na heshima, nĩmũkũeleanwa. Woka ũndũ ũngĩ, mwĩthĩana. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa wathi. Mwini wĩva ũla ũsyasya yu? Andũ ambe ũkimana na makai asu yu tĩli kakani kana winine w'onthe. Nona ve mwini labda yu winĩte wathi ũkethĩa no wakũsinde kwa ũyu. Nĩwĩsĩ yu matukũ aa, nĩ kũtengemea walika kĩwanzanĩ ata. Matukũ aa ve kĩla kĩkũ happen matukũ aa nĩ ũla ũndũ mashabiki makwĩtĩkĩla. Ndũtonya kwasya ndũnasindwa nũndũ ĩ performance, kana ũla ũndũ ĩ turn up yayo, ũla ũndũ mashabiki ndanzinĩ meũlika. Ndũtonya kwasya ĩ ndisindawa. Tiw'o. In fact, pe mo ala me ĩũlũ, me ovo, lakini nĩmanambĩĩie kwina o mĩtũkĩ. Namo me ĩũlũ. Nditonya kwasya ĩ vai mũndũ wĩ ĩũlũ mbee wakwa. Nũndũ no, Waswahili maasya, walea kwĩtĩkĩla kũsindwa, naku ndwĩ mũsindani. Kwoou ĩsu nĩ kũmaanisha kana wathi ti atĩ ũndũ ũla wekala wathinĩ mũno. Ti ũla ũndũ wekala wathinĩ mũno. Nĩ ũla ũndũ wooka. Wathi wũka ĩvinda. Ũkoka ũũ aka peak, akasyoka akoka nthĩ. Avakoka ũngĩ o mĩtũkĩ, akoka aka peak. Lakini nyie nditũngĩaa Ngai mũvea, nũndũ none asu onthe me ĩũlũ oyu, manambĩthĩie wathinĩ, na twesa ũthi o kũndũ ivalonĩ. Ningĩ ti aĩ nĩnũkaa namba nthũku. Ĩ, nĩthaa nĩ o nambanĩ. Ve mwini ũtonya kwasya ũeete kwa mbandi yaku? O wĩna mbandi o vandũ ona kasyĩtwa? Yu katika mbandi ila ikwina, ila oyu, oyu ila ikwina, mũndũ ũla ndaeete, no Ken e weka. Kativui aĩ mũkũni wakwa wa solo. Katombi aĩ mũkũni wakwa wa solo. Ndela, kwanza ninyie nanenganĩie Ndela tikiti aume mũsyĩ kwoo. Nũndũ mwanake ũngĩ ookie ambĩa, ve kamwana ka kwitũ kakũnaa mbathi sya Kakongo, tako kaitungĩte. Na ambĩa nĩmũnenge tikiti ya Kalati, akaete kwakwa, Ndela. Yu andũ asu onthe nĩnĩmaeete. Ĩĩ. Ndine wĩweta mwini ta Maima. Maima naku yu nangũnĩa ithembe ayuga record volume 1 ane drama wakwa. Nũndũ ngũlikana tũyuma Taveta. Tũyuma Taveta mũthenya ũngĩ aendie ainywa vangi. Akwatwa na asikali moko ngũnangĩa rumunĩ. Ekĩtwe mbĩngũ. Akambĩa, "Madam, mbandi atonya ĩima na vava yasania." Na kũlya ĩima walitonya ĩvw'a ata? Ambĩa, "Ndumale wĩone." Aha, na maybe mũndũ Kakongo Sisters etia kana no kira na kwaya aini aingĩ, kwĩ mũndũ wĩ Maima, mũndũ wĩ Katombi, Kativoi, na aini aingĩ. Yes. Na yu aini asu pia ũeete ũu nĩmesie kwina wethĩa mũisembanĩsya. Mũisembanĩsya va? Ĩĩ. Ĩmainie. Na ningĩ nĩw'aa mũyo. Ũeete. Nĩw'aa mũyo nĩeete. Na nĩmavikie na kũtambũa kana maĩ nĩmesĩle kwa Paris mũno? Matambũaa vyũ. Nũndũ yu ona ĩvinda ĩngĩ Kativui ũtũnakethasya andũ. Avika vandũ ta Ĩvianĩ, ve vandũ vangĩ va Reverend tũvetaa Ĩvianĩ. Avika ona twĩthĩa twĩ nguluvu ya andũ 10. Asya eka ngethye mamu peke yake. Ninyo naketha, ninyo kethasya ninyo. Nakalea ũkethya andũ ala angĩ. Nũmanyaa ve vandũ waumie kana ve vandũ namumisye. Watethekeie. Yeah. Nĩkwatia vaĩsu aini asu makosa pandi. Aye. Me mbandinĩ yaku. Me mbandinĩ yakwa maya. Wĩsaĩthya mwĩkosania o kaĩndũ kanini. Kanini vyũ. Suo mo maendie o vandũ wa makausha. Na suo ũsu mũndũ ũsu ayĩsa ũkũkĩla. Wĩthĩa yu matukũ aa. Ningĩ kũkausha naku kwĩthaa mbandinĩ, vai mũndũ ũtaakausha mbandi. Nũndũ yu ũkausha mbandi, naku ũyona ta wakaushwa, naku woka wavuma, naku ũikausha o mũndũ ũngĩ. Yu kĩ nĩ kĩndũ kĩ happen ya kĩendaa all around. Kĩendaa all around. Twasye yu thĩna nĩwalika mwĩ mbandinĩ. Yu we wĩyũthatĩte, ũtesĩ kana ũnĩ nĩwe ũkwĩtha wĩ ĩũlũ, ũvuma, na ũyũmbania andũ ta asu ũthi namo kũndũ, na mũthi mũkwatĩke ĩ thĩna. Yu wĩsa kwĩthĩa yu waĩlĩte kwĩthĩa wona thĩna walika ũketĩkĩla. Na ũimanya ũu mũkaarikava o mũthenya ũngĩ. Mathĩna amwe, ũtindo ithata. Mathĩna amwe methaa nthĩnĩ wa kũvanga ndanzi nĩ ta meva? Mathĩna amwe nĩ ta mũithi kũndũ ndanzinĩ. Na mũithi, twasye mũkĩlĩte itwa. Mwĩvĩtwe. Mwamina ũnengwe deposit. Mwavika kũu ta mwene kĩlavu tondũ ũmwĩtĩte. Aile ũmũnenge balance. Ayasya anga andũ mainalika mũno. Sijui nini, yani, ai nini agreement. Wĩsa kwĩthĩa ndanianĩsya agreement ĩla mwĩkwatĩte, mwĩpanganĩte. Yu wĩsa kwĩthĩa, yu twasye mwĩkwasa, nĩ mũnindi tikiti. Nĩ mũnindi tikiti wa ũsyoka. Wĩsa kwĩthĩa kĩla mwĩw'anĩte na akũni, ndũnamanenge. Nũndũ ndwĩ mati yaku. Yu mbesa ila wĩ nasyo, wĩkĩtwa mĩvĩa fare, mwĩnũke. Yu wĩsa kwĩthĩa yu ũtaeleetwe music nesa, na wone mũndũ ũsu ta wa ũthulumu. Lakini mũthenya ũngĩ mwakona mwakwata mbesa, maũndũ maiseũva. Ĩĩ. Na ningĩ, ethĩwa wĩ na ĩkũlyo kwĩ mũndũ wĩ Kakongo Sisters, no ũvikie na kũtũma ĩkũlyo yaku. Mũndũ ũkwĩtwa Juliana Mutuo easya nĩvikie na ũkũkethya. Felix Chalo e Kinzeni, mendee na kũloela mũndũ wĩ Kakongo Sisters. Na ĩtw'ĩka aka ma band maivikia na kwĩtha mũsyĩ. Wala mũndũ ũsu ena family, ndalũmasya ũw'o wa ndeto isu kana nũvikia na ũleana nasyo. Ti aka me oka. Twasye wesa kona mũndũ mwini ũngamĩtye family. Ĩ? Onake ũsu mũnenge kw'oko. Kĩtumi nũndũ wini wĩ mathĩna. Vai mũndũ, we mũndũ mũka ũtenda ũtwawa. Mũndũ mũka w'onthe amina ũsyawa, ethaa enda ethe na mũũme. Na mũndũũme w'onthe amina ũsyawa, ethaa enda ethe na mũka. Lakini mathĩna aa maitũ ma wathi, mwa nĩmatatie kũka methĩa imatata ũtũsumbũa mũno. Nũndũ yu, for example, nyitawa nye ningĩ nye. Yu kĩ Kakongo, yu, we, yu wĩ kyaũ, haha, wĩna family. Nye nĩ family, nĩ syana ilĩ. Na ningĩ, no, si syana no sya mũndũ ũmwe. Na nĩndokie twamba kũtaanĩsya. Na nĩtyaĩ vai thĩna mũnene, thĩna no mũnini. Aĩ no ũndũ wa bandi. Yu ta yu twasye, for example, nĩnaetewe wathi ũtukũ. Na wĩsĩ wathi ũsu no mpaka ũkĩle ũandĩke. Yu mũndũ atekũelewa mwini, no mũkosanie o kĩndũ kĩnini. Nĩũkĩla o kĩtandanĩ nye nĩkĩo night dress, nĩona night dress syakwa nĩkale o sitting nambĩe kũandĩka mbathi. Mũndũũme ivanga wamũvũthya. Yu weti wotiwa kĩtanda. Weta yu kwenya mbevo, kwenya mbevo ũkĩla ũtie mũndũ ũthi. Na yu nĩũkĩla nĩ mũndũ, nĩ leo mũti ata nenye nĩ wĩanĩ. Mbona we ũkĩla kwakya akathi wĩanĩ akandia kĩtandanĩ? Tavya, nakwa nĩũkĩla nathi wĩanĩ, nĩũkĩla nathi kũandĩka mbathi. Ũtavya maimũ maku mbesa sya kũete mbathi na mbesa ite sya kũete mbathi. Na nĩ ethĩwa ti ũkome mũthenya wetwe mbathi syaku saa isu ũtukũ imeawe. Maetae ũtukũ, maietae mũthenya. Ndũtonya ĩya maimũ maku, no ĩya maimũ maku. Mayĩaĩwa. Nĩmo meyĩaa. Nĩmo meyĩaa. Ĩĩ. Maitũ ma kwĩyĩaĩwa, nĩmo meyĩaa. Kwoou ndũtonya kũkĩla, kwĩthĩa ĩĩ, ndwĩandĩka mbathi nũndũ wa kwĩthĩa wĩ mũtwae. Either ũchoose kĩndũ kĩmwe, ũtwawe, kana ũkola ũtwae ũkwate ũvoo wa mbandi. Maũndũ meana, maũndũ elĩ. Na kwoou yu nĩ kũtũtavya ĩ. Okay, nĩwĩsĩ andũ monaa ĩ, yu ta isu wanenga ngewa kĩvathũkany'o ya nĩkĩ mwavikie na kũtaanĩsya na mũtumĩa waku. Andũ mosaa tofauti, yani, andũ asu, okay, malea kwĩthwa na family, nũndũ mo methĩsũa ma anga andũ aingĩ. Ai mbandinĩ, we nĩwosana na mũndũ ũngĩ. Yeah. Aye, nye, ona ũndũ kuma nambĩĩe ũthi mbandinĩ, ona imwana ila nĩthaa nasyo, onasyo nĩthaanĩw'aa mũno ninyie. Nye ndithaa na tavia isu. Nye nũndũ nalika wathinĩ, ĩthe navika vu 6, ngauma vu 6, nĩkĩe mĩĩ yakwa ngalĩnĩ, ndikwata nzĩa nĩthi nyũmba, ngatinda ngomete nyũmba kwakwa. Ningĩ, ĩsu nĩ ĩkũlyo nĩkwatie ala mavikia na kwosa aini, o ũndũ tũmosaa kwasya ũvoo wa mena family syavie syaũngũie. Nĩtwavikia nĩ ũsũngũa nĩ mũndũ wĩ Paris Mweni. Myaka ya 5 yũkĩte wona waĩle kwĩyũmbĩla kana waĩle kwĩtha wĩva? Myaka 5 yũkĩte, Ngai endeka thayũ. Nĩngwona naĩlĩte kwĩthĩa, nũndũ ve mbathi ingĩ kwanza nĩtungĩte, lakini nĩtungĩte, nditungĩte yu mũtindo ũũ wa mbenga. Nĩtungĩte ta twasye hip hop. Nĩkĩ wamũie kũvĩndũa ĩkinya ume mbenganĩ ũthi Ndinaamũa. kwa hip hop? Ndinaamũa. Nũsĩ nĩ kĩndũ kyoka, kĩndũ, ũla ũndũ kyoka, nũsĩ wathi ũka, we ndwĩthaa wĩsĩ ũyasya ĩ, ninyi mũnatunga ũu. Ũla ũndũ woka ũtungĩkĩte, nĩw'o ũũrekodeaa ũilyĩ. Na ũu, ũu, ĩla nĩneewie syoka na nasyandĩka, nĩw'o nĩthĩie, nũndũ naisivo naĩ sya Kiswahili nini, nĩneethĩa nĩngũrekodi mbathi sya mũthemba ũsu. Na ũu warekodi mbathi sya mũthemba ũsu, wĩtha bado ũtonya ũsyoka mbenganĩ kana wĩkale lainĩnĩ ũsu? Nĩthĩaa kw'onthe. Kwoou tũkethaa tũtele labda release yaku ĩmwe ĩketha ĩ ya mũthemba wa hip hop, twĩkalanga tũkew'a nĩtũsyokie mbenganĩ. Na mashabiki maku ũtonya ũmatavya ata ala mekalĩte metele wathi kuma vala wĩ? Sai angĩ mũkethe nĩmew'a Kakongo we nĩwakililye. Ve mũndũ wĩ na kũu kũndũ ũtele ũvanga ndanzi ona tesi kana Kakongo yĩ ũkw'o. Wendie kwona ũkamũkũlya, ta vikie no kũtavya ndeto ya Kakongo. Waĩle ũmũtavya ata? Yu nĩ ndonya ũmatavya ĩ. Yu ve CD ilĩ, nini, audio ilĩ ngwenda ũrecord. Nĩenda ũrecord ya Kĩkamba na ya Kiswahili. Kwoou mwei wa 10, methĩe meteelete mbathi isu syonthe, kwa vinya wa Ngai nĩkwĩthĩa syĩ nza, na yambĩĩe ũtewa December. Ĩĩ. Kwoou December-nĩ nũtwatha ĩtwĩthwa tũsũngĩte Kakongo? Kabisa, kabisa. Na ndiumya mavisa na kĩla kĩndũ kyonthe. Yu nũivikia na ũkĩa piracy, wala nũkĩa piracy. Yu ĩndĩ kĩto, nĩwĩsĩ mũndũ amũa kũkwata mai aĩlĩte kũkwata na moko onthe. Yu ĩndĩ kĩto kũsyumya, kwĩ rekodi nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashambiki namo mainolwa ninye. Na tena meneena meũndetya mũno. No nĩwĩsĩ wavikia na ũrekodi. Ona wavanga ndanzi, mafans nĩ, saa ingĩ nĩtũtonya mboya ĩthangũ vayo ũkethĩa andũ measya ndi ũva hapo, mwini ũmwe no atita wĩvo. Nũndũ maya, nĩ ĩvinda yasa mũno matavikia na ũkĩw'a. Wĩthĩa meona ye, nĩ ta tũkĩte ũkena. Lakini no avikia na kumya new release, at least mafans mekwasya, tũnew'ĩa, tũneka ta mboyu atũkũnĩe kau live. Yeah. Ĩsu nĩ kũtetheesya pia fans kũka ndanzinĩ yaku. Na ndanzi matukũ aa nĩkwatanĩo yu aini makĩũtengemea mũno. Nĩw'o. Nũndũ kwa wathi, twalika yu ĩsu wasya piracy, ona ĩka maũndũ ala angĩ onthe, twalika kwa ii piracy. Ĩsu nĩyo ĩkũvikia na at least kũnenga andũ wathi. Nũkũnaa syathĩ labda syathĩ sya mĩthemba? Syathĩ sya mĩthemba. Mũvinguo wa nyũmba, wa ilavu. Ĩĩ, nĩngũnaa, nĩnĩtawa, ngathi nga perform, ngavingũa nyũmba, ngathi ona ma road show. Nthĩnĩ wa wathi waku ũthaũka, kana ũkĩtaa kwina ĩ, no ũkũne kĩthembe, no ũkũne ngita, nga solo? No nĩkũne, no nĩnĩkũnaa rhythm. Kakũna bass, lakini ndi vata na kũmĩkũna. Nũndũ nona ĩsyo nthũku mũndũ mũka aikũna ngita. Na twasye yu ta vala nĩvikĩte, ndi o mũndũ mũima. Yu nĩ kusanĩtye na ngita na imwana syĩ vaa sitonya kũna ngita na ngaina o mashabiki makatano. Yu twasye, for example, w'o wathi wĩũngama nĩvo, nũndũ wa kwĩtha vai mũndũ wa rhythm kana wa bass. Isu nĩnĩkũnaa, kĩla ndakũna nĩ solo. Lakini rhythm nĩmĩtindimasya mũno na bass. Isu nĩsyo ngita syakwa. Nthĩnĩ wa mbathi syaku, ila syĩna mavisa nĩ syana? Numĩtye mbathi itatũ. Mbathi itatũ kana VCD itatũ, ĩĩ. Ya wathi wĩva, na ya wathi wĩva, na ya wathi wĩva? Mapenzi ma Simu, isu nĩ volume 5. Na wathi ndwĩyĩka, isu nĩ volume 8. Na Kĩtũvĩthyo, isu nĩ volume 10. Osa wathi Kĩtũvĩthyo. Ĩĩ. Wathi ndwĩ ũsũngwa nũla ũkwenda. Ĩĩ. Na Mapenzi ma Simu. Na isu ingĩ nũkwĩsa kũvindĩĩsya kwĩsa ũtwĩkĩe ivisa mbathi isu ingĩ, kana wona yu kava wambĩĩe ĩngĩ ya fresh, ũrekodi, na ĩndĩ nĩenda, wĩkĩe visa. Nĩenda kwambĩĩa kumya ila ngũũ. Na nĩnamina ũrekodi audio isu ngũrekodi. Kĩkamba kĩna Kĩswahili. Ĩĩ. Yu nĩsyoka nambĩĩe kumya mavisa, mbathi ila ngũũ. Nambĩĩe kumya Mami Kalondu, nũndũ isu syĩtĩtwe vyũ. Nĩsyumie mavisa, ndisyoka ĩngĩ. Ona nĩnaĩlĩte kwĩthĩa nasyumie syo tene. No kũla nĩnew'aa naĩ. Na yu ndwĩsĩ yu wĩĩw'a naĩ, ona ndwĩthaa na time sya kwĩsa kũthi kũrecord, kũthi kũshoot. Lakini yu nũndũ nĩ sawa syo nĩ shoot, kwa ve vandũ vena thĩna. Ĩĩ. Kwoou nĩwatwathaa ĩvisa ya mbathi isu ingĩ ũtavikia na kwĩkĩa ĩvisa. Wĩna ũtũmani wĩva kwa aini enzako? Ũtũmani ũla nĩ naw'o no kwa aini enzangu Akamba, nĩw'o ngũmea mendane na mainengane support. Mũndũ ũla ũkwĩw'a ena vinya no aĩlĩte ũkũkĩlya ala angĩ, tondũ nĩwĩsĩ Ekũyũ matukũ aa mũndũ akilasya ina kawathi kamwe. O kamwe oou, kawathi o kamwe akatethw'a nĩ Ekũyũ ala angĩ. Lakini Akamba, tiai vai aini Akamba, yani, ve aini Akamba mena mbesa. Lakini nĩwĩsa kwĩthĩa aini aa Akamba maiendaa kũkĩlya ala angĩ me nthĩ. Nũndũ nyie yu ketha nyie nĩthaa na uwezo nyie nĩũkĩlĩtye andũ aingĩ mũno. Kwoou nĩkyo ngũmea ala ũla ũtethetw'e nĩ Ngai akethĩa eona vinya ũtonya kũkĩlya andũ ala me nthĩ. Yani Ũkambanĩ ve aini aingĩ mũno mena inengo, lakini nĩmaaĩwa nũndũ matonya kũkĩla nũndũ wa kwĩthĩa maina vinya wa kũrecord na maina, kana maina mbesa, lakini inengo menasyo sya wini. Kwoou mũndũ ũla ũtonya kwĩthĩa ena mbesa atonya aĩlĩte kũkĩlya o aini ala angĩ ma nthĩ, o ta ũla ũndũ Ekũyũ mokĩlanasya. Ĩĩ. Na nĩenda ũvikie na ũtambo wa Andũ elĩ atatũ ala masũvĩaa mbandi ya Kakongo. Nyie, kwanza nyie namba ũtũnga mũvea kwa andũ elĩ atatũ ala manangwatie kw'oko ĩla nĩneew'aa naĩ. Nũndũ nĩnavikĩie kwĩkĩa maharambee, maharambee ta kũndũ kũtatũ, lakini makanangwa oou, oou, oou. Lakini vaumĩla o andũ elĩ atatũ makamambĩa, nĩekane na kũtinda ndyananga mbesa ndivangĩthya maharambee. Nĩmeũsisya ũla ũndũ meũndethya. Ũmwe nĩ Kalonzo, ũla ũngĩ nĩ Maanzo, na ũngĩ mũtumĩa ũngĩ wa Kitui wĩtawa Quick. Ĩĩ, mo masya nĩmeũsisya thĩna wakwa, nũndũ nĩmene nĩngwĩw'a naĩ, mavikĩa mekala o nthĩ me atatũ, mamanya ũla ũndũ ngwĩka ata, ũla ũndũ ngũtetheka naĩ manangwatie kw'oko, Maanzo na Kalonzo na Quick. Kwoou Ngai namũathime mũno, na mũiendeea na kwĩkala maisha maseo. Ĩĩ. Na kĩmbandinĩ vai mũndũ ũtonya ũtambũa yu? Kĩmbandinĩ. Ala masũvĩte o, asu yu watũtavya masũvĩa mwene band. Yu twenda ma band. Ma band, ala masũvĩte band. Ona mavinda yĩvu tene, nĩwĩsĩ saa ingĩ mũndũ nũtwĩkaa o kaũsĩ. Yani supporter, yeah, ma promoter. Yeah, yeah. Oh. Yu twasye ta ve mũtumĩa ũngĩ wa Kitui wĩtawa Alan. Ũsu nũnĩpromoteaa mũno. Kwoou nake nĩngũmũtũngĩa mũvea. Na madam ũngĩ o friend wakwa wĩtawa Kaleche, nake ũsu nũnĩsapoteaa. Kwoou, kwa ala masapoteaa Kakongo. Na ũkethya nĩ family yaku kwa masyĩtwa tũiminũkĩlĩlya. Ĩĩ, nĩngũkethya kĩmwana kyakwa kĩtawa Anthony Mũvea na Caroline Loko. Isu nĩ syana syakwa, mami akwa Kalondu, na ndikethya Doctor Quick Kĩthamasyo, na ndikethya aheshimiwa asu, Daniel Kitonga Manzo na Stephen Kalonzo, na ningĩ ndiũlwa nĩ Joe Mũtambu. Ũsu nake nĩ promoter wakwa wa vaa wa kuma tene. Ĩĩ, nũndũ ona nĩakwatĩka ĩthĩna nĩendaa ovisinĩ, lakini ngamwĩa, nĩmwĩtaa tata. Mwĩa mbĩthũĩsye mokonĩ navika. Ĩĩ, yu asu nĩngũmatũngĩa mũvea. Yes. Na no ũtavya mbathi syaku kwatĩkana va, no imanenga namba ya simũ. Ĩĩ. Wĩthĩe etha ve mũndũ na kyathĩ ũkwenda ũkĩlya band, no avikĩa na ũneenany'a naku. Mbathi syakwa ila nĩrekodĩte syonekanaa River Road, naĩ na nduka na navinga. Ĩĩ, nĩneew'aa naĩ. Naĩ o vuvu River Road. Lakini yu nendaa kũthambĩthya mbathi, nĩendaa master syakwa syĩthaa kwa Mũtemba. Simon Mũtemba. Kwa Simon Mũtemba. Ũsu ndukanĩ kwake. Nĩvo master syakwa nĩiĩte. Na nĩvo twendaa ngathambĩsya mbathi, na nditonya kũsupply ndukanĩ. Kwoou mũndũ wendaa mbathi no angũnĩe o simũ, ngathi ngamwĩkĩĩa o mbathi, ngamũete. Ĩĩ. Namba yaku ya simũ, no ũvikie na ũmanengele? Namba yakwa ya simũ nĩ 0701 766 552. 0701 766 552. Ĩĩ. Nĩkwatya nĩmavikia na ũmĩkwatya Iveti Boys Band, ona imbĩa, nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩnza kya Mũkamba, na imbĩa nĩkũkethya nĩkwatya nĩ mwĩseni. Nĩnamũketheka mũno. Iveti Boys Band. Namũketheka. Ndeshite yakwa. Sawa sawa. Yes. Nĩkwatya nĩmavikia na ũkwatya namba yaku, na nĩmavikia na ũkũnĩa simũ, mũvikie na ũkwatĩanĩa. Yeah. Kuna ndeto sya mũthya vyũ twĩvikia na kũsũnga wathi ũmwe waku, kenda tũvikie na ũthingitha. Ndeto sya mũthya nĩ, nenda, mashambiki nenda ũmũkethya mũno na ndimũtũngĩa mũvea. Ala mũsapotĩte Kakongo matukũ asu onthe, na ala mwĩ vata na mbandi ya Kakongo, nĩngũmũtũngĩa mũvea mũno, na ala mũkaa ndanzinĩ yakwa. Nĩnonaa mwĩ na ũtanu mũno ĩla mwĩw'a mbandi ya Kakongo yawetwa vandũ, na nĩmũkaa kwa wingĩ. Weekend ĩya yũkĩte, ĩya ĩngĩ eke ya aũke, tũketha tũikũna Athi River, kĩlavu kĩtawa Signature. Na tũisyoka ĩngĩ tiende Q, lakini tũkethĩa collab ya andũ atatũ, Weekend ĩsu ĩngĩ yũkĩte nĩ ĩsu ya 21. Nĩ ĩsu ve ya matukũ mũonza, ve ĩsu ya 14 na ya 14. Kũu nĩ ya 14. Ĩĩ. Ĩka ĩno yu, ĩno ĩke ya, o, ĩĩ, ya ũmũnthĩ ti ya nini. Ĩsu ĩngĩ ya 14. Signature na Kiu na tũisyoka ĩngĩ tũendee Nunguni. Kwoou mashabiki ma Nunguni na Kiu na Athi River ndio mũkũlya mumĩle kwa wingĩ. Tũkethĩa na mbandi yĩtawa Kĩtaingo Boys Band. Isu nĩ mbandi ila ikwenda kũkĩlw'a nĩ Kakongo. Na ũngĩ wĩtawa Kasingano. By the way, we nĩ solist wakwa. Nĩwe wĩthaa e solist wakwa, na by the way, nĩsaa kũka namo suo. Lakini mamba ũselewa nũndũ maendie kosa permit isu. Na yu wĩsa kwĩthĩa mambĩa maselewa nũndũ wa mbua. Na mambĩa nĩkĩthĩe mashambiki, na ndimea nĩmaumĩle kwa wingĩ mũthenya ũsu makakwa na collabo isu itũ. Ĩĩ. Na nĩngĩ endeea ũu na kũkĩlya aini ma Ũkamba. Ethĩwa wĩ mwini wa Ũkamba na nũkũwa ũtonya kũkũlya no mũndũ wĩ Kakongo Sisters, no ũvike na kũkomana nake, no ũtenga namba yake ya simũ wonany'a nake, kana ũmanthana nake. Ethĩwa ũmũmanthĩle o ku mavianĩ ma ku River Road watũtavya, enda ũmũmanthĩle o ku ndaa. Avikie na ũe ngewa nake nesa, avikie na ũkumĩlya. Nĩngĩ twĩvikĩa yu na kũthingitha wathi ũmwe waku, mũndũ wĩ Kakongo. Yu twĩthingitha wĩva?